Hello! Andito kami sa Boca Beach. Ihol. Hello guys, kaway-kaway. Takip. Takip-takip, mainit. Yuhul. Ano? Boca Beach. Mocha Beach. Mocha Beach, Boracay. Yay! Oh, ngayon na-experience natin. Experience pa kaya ulit? Sana ma-experience pa ulit ang Mocha Beach na to dito sa Boracay. Guys, ganda. Daming tourist. Ganda. Oh. Mocha Beach dito sa Boracay, guys. Ganda. Woohoo! Ayun ang family, mainit, gumilid sa bundok. Rosel, Ken, Christine, Annabelle.